Kāre anō ētahi o ngā tino kaitautoko i a Hone Harawira kia whakaae ki te tuku i ō rātou ingoa ki runga i tana rārangi pōti i tēnei wā. Engari hei tāna, taihoa ake. Kua kaha rawa te tipi haere o te māngai mō te raki i ngā marama tata nei. Koinei pea te take, nāna te nama nui rawa o ngā mema pāremata katoa mō te takahi i te mata o te whenua. Engari ehara i te take nui ki a Hone Harawira, kei te hāngai kē ōna whakaaro ki tana rōpū hou. E hari ana ki te tautoko a Meriana, me wētahi atu e tino whai nei te hāpai i te kaupapa. Me tana kōrero ki ōna hoa paremata o mua. Ko taku tino, tino, tino hihia, kia kaua mātou e whawhai mātou ki a mātou. Engari, e whawhai tonu ana rātou ki ahau, tū te ao, tū te pō, tū te ao, tū te pō. Hāhoha ana au ki tēnei. Kei te mōhiotia, ko John Tamihere tētehi o ngā kaitaunaki i te rōpū hou. What'll happen is is that a lot of people will go like that and see how the wind's blowing. In the event that that party garners a couple of percentage points in a couple of polls, you'll see some interesting cats put their hands up to join them, like Willie Jackson. Kei runga koe i tana rārangi pōti? Kāo, kāre anō. Ka. Kāore anō te whakautu a Willie Jackson, ka pēhea tana hoa? Can you confirm that you're not gonna stand for his party either on the list or in an election? Oh, absolutely not. No, absolutely not. I've got other things to do with my, uh, my life. Mm. Like? well, you'll see that in the near future. E kore au pātai atu ki a rātou kia tū i ngā tūranga Māori nei, engari kia tū i te rārangi pōti o tā mātou pāti hou. Kei te mōhio mātou ko tētehi o ēnei te ingoa o te pāti hou, Mana Tangata, Mana Aotearoa, Mana Whenua. Ko taku kōrero ki te, ki te rōpū rangapū Māori, kia tūpato. E ai anō ki ngā rongo kōrero, ka tū tētehi kanohi Pākehā mō te rōpū. Roihana Nuri, Te Karere.